Miss Universe for the next couple of years. Okay, so uthi uyibona kubani, ngubani lo kudala role model yakho? Acwenga Sili. Okay, alright ke ndiyafuna into kokuba ke sitshekishe ke abaphulaphuli kweli cala loba wena njengoba ke sowuthathisile uzothi ga ngoku khawusiqhayisele zeziphi ii-titles osele uziphumelele onako? I-title ezinazo nguMiss Unlimited Beauty Queen, nguMiss Umlungisi Queen, nguMiss Summer Eastern Cape First Princess, no Miss Beauty with Purpose 2024 Entrepreneur, andizikhumbule ezinye futhi. Ha, zininzi. Okay, ithi ke loo nto ugudi kakhulu. Masijonge ke amalungiselelo aminjani for lena ke uya kuyo uMiss Beauty with Purpose South Africa, and ke ngeyiphi inkxaso idingayo kubaphulaphuli? So far, so good. And inkxaso endiyidingayo is for them to buy tickets for me to be the next ambassador for the year 2025. Okay, ziza kuba nini, ziza kuqhutyelwa phi? Izabe East London eCam Visual nge-16 December but. Okay. Ayino ke mhlambe zikhona izinto ezifana nemali ofuna uncediswa ngazo okanye ezinye izinto, khasincokolele ukuze uyokwazi ufika phaya udinga ntoni? Ezinye izinto bhuti sezigqityiwe. I only need people to buy tickets for me to be the ambassador. Alala. Okay, take us through ke kwindlela yokuthenga itikiti. Balithenga njani itikiti? Itikiti balithenga kum by contacting me, baxele that bafuna uthenga itikiti, and even if umntu akazuba available but angakwazi ukunisapota, and yeah, angakwazi unisapota. Okay, uyafumaneka kwi-social media platforms? Ungazinika abaphulaphuli? Ndiyafumaneka kuWhatsApp 079 856 9205. 079 856 9205. Nakwa TikTok, my username is It's Your Girl Onako. Ona. Your girl Ona. Okay, sibetha inetwork mphulaphuli kweli yakhe icala kodwa ke besiyiqukumbela. Onako into ebesakuyicela ngoku ukuba ke khawumotivate oontanga bakho, umotivate nabanye ke abantwana bolutsha abafuna ke ungena kule industry. Okay, bhuti, into endinobaxelela yona is to follow their dreams and bangagive up, bangahambi ngolu hlobo abanye abantu abathetha ngalo. Umntu azixelele uba I can do this and I'm brave to do it. Okay, masitshekishe ke ngoku ubhalansisa njani wena, I believe usafunda, ubhalansisa njani italente yakho nencwadi? Bhuti, ndiqala ngeencwadi because I believe kwakule ndawo ndikuyo ngoku, if bendingafundi ngendingekho lapha, because most of these things needs you to focus in studying. Ezinye izinto ziyadibana ne-education, so if awubhalansisi wena awuzulunga. Okay, ndiyafuna ke ngoku ukuva phaa eqongeni ziba khona ii-questions enizibuzwayo, ngeyiphi osayikhumbulayo? I remember kuMiss Umlungisi, i-question yam was, what is your favorite subject and why? Miss Beauty with Purpose, it's the second time me entering this competition. Last year ndaphela kwi-top 5, and my question, I can't remember the question for top 5, but I had a question when I was in top 2. Kula top 2, yes, second princess. My question was, how would you describe yourself? Okay, yayisithini impendulo yakho? Miss Umlungisi, my answer was maths, because I believe without maths you are nothing, and in maths ikusa kude.
Okay, kula question yesibini yokudescribe yourself lo waphendula wathini? Ndaphendula ndathi, if I could get a chance to describe myself, I would say I'm brave, confident, smart, and beautiful. Right. Nkosi kakhulu ke siyabulela onako ngexesha lakho. Singakunika nawe ke ithuba ubulele abantu abakunika isupport usukela ke kwi-parents nootitshala esikolweni. Thank you to everyone who was watching my live. I really appreciate your support and love. Alright. Nkosi kakhulu ke onako siyabulela ngexesha lakho. Nathi siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo. Ubuye nayo va. Enkosi futhi. Okay, mphulaphuli onako Cewu, finalist ku-Miss Beauty with Purpose South Africa. Uthi ke ufuna uyosimela phaya uzawubuya nayo uyathembisa. So ke